Sidiki Diabaté et Diabatéba musique, l'enfant béni du Mali, le Dakantigi, les Kaladjula, les Sangoy, Kumakamse, Akwa Djelikena, Terkena, Dorokena, artiste préféré, Kakumagando. J'explique à Fanou le 13 novembre, Ambila Djelinga, nous sur le palais de la culture. Nemi Borala, Ambala Kali, Atike Bachemi Nabedese pour son tout premier concert à Bamako. Un grand concert, Kumakamse, Bikabago, on est ensemble.